M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale okondeka ndikulandireni ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye lero pa 6 December 2024. Ndipo lero ndi tsiku la chisanu loyamba la mwezi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 26 ndime ya 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Yakobe Matias kuchokera ku St. Benedetta Church, St. Anne Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu uthenga wa Mateyo woyera mutu 9 ndime ya 27 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Pajatu patangopita kanthawi, nkhalango ya Lebanoni idzasanduka munda wachonde, ndipo munda wachonde udzasanduka nkhalango. Tsiku limenelo agonthi adzamva mawu a m'buku, ndipo anthu akhungu amene amakhala mu mdima adzapenya. Anthu odzichepetsa adzakhalanso ndi chimwemwe mwachauta, ndipo anthu osauka adzakondwa chifukwa woyera uja wa Israeli. Koma ankhanza adzatheratu, oseka anzawo adzazimirira, ndipo opendekera ku zoyipa adzawonongedwa. Mulungu adzalanga anthu osinjirira anzawo, ndiponso ophophonyetsa anthu ozenga milandu. Adzalanganso amene amapereka umboni onama, kuti anzawo osalakwa asaweruzidwe molungama. Motero tsono chauta, Mulungu wa Israeli, amene adapulumutsa Abrahamu pa mavuto, akunena kuti, anthu anga sadzanyozedwanso, nkhope zawo sidzagwanso ndi manyazi. Iwo ndiye kuti ana awo akadzaona zimene ndidachita ine pakati pawo. Adzatamanda dzina langa loyera, adzazindikira kuyera kwake kwa woyera uja wa Yakobe, ndipo adzachita naye mantha Mulungu wa Israeli. Anthu opusa adzapeza nzeru, onyinyirika adzavomera malangizo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Pamene Yesu ankachoka kumeneko, anthu awiri akhungu adamutsatira. Ankafuwula kuti, inu mwana wa Davide, mutichitire chifundo. Yesu atalowa nyumba, akhungu aja anazampeza. Iye nkuwafunsa kuti, kodi mukukhulupirira kuti ndingathe kuchita zimenezi? Iwo adati, inde Ambuye. Apo Yesu adakhuza maso awo nati, zikuchitikireni monga momwe mwakhulupiriramo. Pamenepo maso awo adapenyuka. Sono Yesu anawalamula mwamphamvu kuti wina aliyense asaziwetu zimenezi. Koma iwo adachoka pamenepo nkumakawanditsa mbiri yake kudera lonselo. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, ndinayamba ndikunena kuti lero ndi chisanu cha mwezi.
ndiye kuti mwezi utatha tsiku lachisanu loyambiriralo, ndipo apa mundilole pang'ono zipatso za chikhulupiriro cha anthu ambiri, ndipo amishoni amene adabwera kudera la kwathu kuno achimofolo adakhazikitsa kufunika kwa chisanu cha mwezi, kotero kuti akhristu ankadziwa kuti munthu amene apita ku chisanu cha mwezi pa miyezi yokwana 9, novena imene ya chisanu cha mwezi, ndi kukwaniritsa zonse zofunikira. Ayi ndithu inali ngati certificate, inali chitsimikizo chokuti iwe ukufuna ukakomane ndi Mulungu, ndipo chimathandiza kuti miyezi 9 ukukwaniritsa zimene amafunazo. Kwa hiyo amene ali ndi mwayi umene wotha kuwerenga buku limene adalemba Profesa Clement Majawa, lolongosola la mtima woyera wa Ambuye Yesu, ndi buku lalikulu ndithu, andi mmenemo adayala china chilichonse. Ndipo ndi buku limene linayenera kupezeka pafupi ndi Khristu aliyense aliwerenge, ndipo amene angathe ndibwerezenso amene angathe, chifukwa sitonse amene tingakwanitse zimene zili m'buku limenelo, kuti muli zimene adasanja zoyenera tsiku ndi tsiku for 9 months. Andi mmene adalilembera ndipo kuti kwa amene alimva ndi kuliona amafuna akhale nalo. Chimene ndifuna kutsendera kwambiri apa ndikufunika kwa chaka cha chisanu cha mwezi. Tawerenga apa ndipo akunena zokuti Yesu kuchiritsa anthu. Ndikufuna kunena kuti pali zinthu zina zimene sitingangokhutitsidwa ndi mapita ku church, ndi malandira Eucharistia. Pali zinthu zina zimene umayenera kusonyeza kuti zizithandiza kutengulira moyo wako. Ndiwe wansembe? Basi kungokhala wansembe kuti ndalowa unsembe pakwana. Mukula bwanji ngati kulibe mibindikiro yapadera? Lowani magulu. Kufika gulu iri ine kwanga kwakwanira chifukwa ndine wansembe. Magulu amene aja amathandiza. Gulu la charismatic. Ine zimene mukafunda za charismatic zanuzo pitani mukakomande ndi kwakuti ine zimenezo ine basi koma mubwere masakamenti ndikuchitirani. Abale ndi alongo, mmene ifeyo tinali tisanadziwe kuti kunja kuno kuli munthu amene anachokera kumwamba zina lake Yesu, tinali akhungu. Tithokoze kuti amishoni pamene amabwera amazatipatsa kuwala kuti tizindikire kuti kunja kuno Mulungu zidankomera kuti tumizira Ambuye Yesu kuzachosa khungu pakati pathu. Andi khungu lili pa magawo angapo? Khungu la mmutu mwathu, khungu la maso kuona koma osaona, khungu la chikumbumtima conscience. Munthu amene pamene tikuphunzira za Mulungu zimakonza kuganiza kwathu, kuti nsembe ya misa iyenera kuthandiza kwa ife kuti tiziwe kuti mmene timaganizira kale ndi mmene tiganizire tsopano zinayenera kusintha. Khungu la kusadziwa chimene tiyenera kudziwa. Ndipo chifukwa chakuti tawerenga mawu a Mulungu atilalikira kuganiza kwathu kuyenera kusintha. Khungu la mumtima mwathu, kuti mumtima mwathu timati tikakwiya takwiya, ngakhale wina atanena kuti inu takhululukani sitinali wokonzeka kutero. Limenelo ndi khungu limene timasowa kuti Ambuye Yesu atiwonetsere kuti mwakwiyitsana ndi wina, mkhululukireni, Yesu mwene akukhululukireni. Khungu lokakamira zinthu zimene sizitithandiza kuti tiyambe kupenya ndi kumvetsa kuti pakusunga mangawa ndi kudzilakwira ine mwini. Khungu la conscience, chikumbumtima, kuti pamene tikukhala tizizindikira kuti sitisowa wina atiuze kuti ichi simunachite bwino.
zomwezo zimene inuyo muli nazo zizikukalipirani kunena kuti simunalankhule bwino pamene pacha. Bwanji musinthe. Modelo yake ndi chani? Ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu tikayang'ana moyo wawo wonse akutithandiza kuchotsa khungu la tchimo, kuti tingathe kukhala anthu oyera mtima, tingathe kukhala anthu okonzeka kutumikira Mulungu, chifukwa ngati sitipenya moona. Anthu ambiri mwa ife mwina tikati taona ndi chinthu choyipa, tikati talankhula ndi chinthu choyipa, tikati tasangalala chimakhala chinthu chake choyipa. Pamene chinthu chabwino chikuchitika osachiona. Ndi akuti awiriwa adayitana kuti mutithandize ife tichire. Ndi anawuza kuti inuyo eya chirani. Ilo linali khungu la thupi. Koma khungu la thupi litati tsopano aona iwo mumtima mwawo kuyambira nthawi imeneyi anayamba kudziwa kuti kunja kuno kuli munthu ameneyo akanena munthu amachira. Ndipo kumene amapita kwa makafalitsa akuluakulu ifetu ndi aja timakhala kumapemphapo. Pali munthu wina atati tidakumana naye tamupempha watiuza kuti chirani, ndipo pano tachira. Ameneyo ndani? Dzina lake Yesu. Komatu anauza kuti mukachoka pano musakanene kwa wina aliyense. Chabwino simungathe kuchikwirira. Chabwino chimene muchiterero ngakhale patapita zaka 40, 50, 60 chizakhalabe chabwino. Anthu azakamba zabwino za inu. Khungu. Mpingo uyenera kuthandiza kuchotsa khungu mwa anthu. Andi khungu limeneli mundilole ndilitchule pang'ono. Anthu ambiri mpaka na pano kudziwa kunyadira dziko lawo palibe. Anthu ambiri mpaka na pano amafuna kukhala ngati ali ndi dziko lina ku Mozambique, ali ndi dziko lina ku Tanzania. Dziko lathu ndi la ku Malawi. Amene angaliononge dziko la ku Malawi ndife. Ife ndikumazembesa kudula mitengo, ndikumalimbana ndi apolisi, kumalimbana ndi aforestry kuthawitsa kuti ndifa ndikagulise makala. Tikumpweteka ndani? Ife tikuyeza kuti amene atamve kuwawa ndi ndani? Ndi ana athu. Tikuononga lero chilengedwe mawa kukabwera kuti chilengedwe chidyo chalankhula kuti simunatichitire bwino. Ifenso kumadandaula. Tinayenera ifeyo tokha ine yake kuona kuti titani. Sitiso wanzungu achokere kwa America kubwera kuzatuza kuti zalani mtengo apa muziwuthirira, ndipo mtengo umenewu mungati kuugwiritsa ntchito patsogolo. Khungu la kusadziwa kuti chimene ndikuchitachi chizandibwerera ini mwini ndi khungu limene tiyenera kulimbana nalo lero. Kuti ndili pa ntchito yoti ndiphunzitse mwana mkalasi, ndipo mwana ameneyi ngati ndimphunzitsa bwino iyeso adzaphunzitsa anzake. Ndiye ine ndikusankha kusampatsa mwanayi zomuyenerera. Ndikumadziwa kuti uyuyu kutsogolo adzakhala vuto ndithu. Malo momutenga kuti iweyo tikupatse njira yokuti uyende mu njira iyi, chifukwa iwe njira iyi si yako. Tikunena kuti tiyeni zikule, tili bundina nsongole zizaoneka kumapeto. Amene amakhala kuma formation, ngati atayika anthu ku formation, anthu amene kwa iwo sadziwa tsogolo lawo, ndipo tikuyembekeza kuti athandize munthu wina adziwe tsogolo lake, tikulakwitsa. N'chifukwa chake amati ena kulola kuti amati iwowa agakwanitse, ife nkumata rai awazimaziwekiratu kuti adali ndi vuto. Koma vuto ndiyo kuti kumbuyo kwawo kunali atsogoleri amene amati ndi wakwati. Izi ndikunena azikhala ndikundale kuli wakwati. Makampani muli kuli wakwati. Kuchalichi kuli ndi wakwati. Zomwezo kuchita wina kumpana ndithu achoke. Zomwezo kuchita chifukwa choti amachokera ku parish ya kwatu. No. Tansiyeni. Zomwezo kuchita wina kumuza kuti wepita kwa amayi yako wala kuitsa. Zomwezo kuchita poti ndi zukulu wanu ndiye kungomuchotsapa ndikukamusiyapo. Ambuye Yesu chimasangasa chokuti
ngakhale ophunzira aja analipo ena amene amadziwa kuti awa ndi awa. Ikafika nthawi ya za ntchito amauza kuti get behind me Satan. Petro, ukunena iwezo sizochokera kwa Mulungu. Behind me. Tiyapemphe amene ali ndi maudindo akuluakulu. Mukama tikamakondera tisamaganize kuti anthu samadziwa. Ngakhale sadzabwera pamaso pathu kutiuza kuti mwachita apazi tikudziwa kuti chifukwa uyuyu amachokera ku muzi wa kwanu. Uyu ndi mwana wa chemwali yanu. Uyuyu ndi mdzukulu wanu. Uyu ndi mwana wanu. Ngakhale asatiuze amangomwera madzi. Ati nthawi ikadzakwana ndiye muzaona kunena kuti timadziwa. Tipemphe Mulungu atiunikire atichosere khungu lokhala ndi anthu ena otizungulira angachite zoyipa koma timawateteza ifa kuti timachokera nawo dera limodzi ndife achilankhulo chimodzi. Dziko silingayende chifukwa chakuti malankhula chilankhulo chimodzi. Mpingo sungayende chifukwa chakuti inu machokera dera limodzi. Ambuye Yesu anasankha anthu sanayang'anire kuti kodi uyu ndi ndani. Amayang'anira kuthekera kwa iye. Ndipo chifukwa chimenecho mpingo unayenda mpaka lero ulipo. Izi zotengera kuti chifukwa ndi akwathu. Mudi ya masiku awiri atatu kumapeto kwake anthu azapita kuonani muli kumaula. Mwa Yesu Kristo Ambuye athu. Dzina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Amen.